Seakan to? Atau masih mau? Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan bantu share ke sosial media lainnya. Oke. Satu ya. Jadi itu.